שלום עליכם. דעם צווייטן יאנואר 1836, אדער מיט א יאר שפעטער, פונקטליך ווייסט קיינער נישט, איז אינעם שטעטל קאפוליע, מינסקער גובערניע, געבוירן געווארן שלום יעקב אבראמאוויטש, שפעטער באקאנט געווארן דער וועלט ווי מענדעלע מוכר ספרים. ביי 14 יאר האט ער שוין געהאט א גרינטליכע ידיעה אין תלמוד און אין דער רבנישער ליטעראטור. פון דער פרעמדער אויסערליכער וועלט האט ער דעמאלט נאך גארנישט געוואוסט. שפעטער האט מענדעלע געשריבן, די גאנצע וועלט איז דא פאר מיר און ווייטער פון קאפוליע איז א וויסטער מדבר, דארט געפינען זיך שוין די הרי חושך און דער סמבטיון מיט די מאדנע משונה'דיגע באשעפענישן. להיפך צו די משכילים פונעם אלטן דור, פאר וועמען דייטש איז געווען די וויכטיגסטע בילדונגס שפראך אויך פאר די אידן אין רוסלאנד, האט מענדעלע אין זיינע ארטיקלען אין המגיד און המליץ געהאלטן אז אידישע קינדער זאלן גלייכער לערנען רוסיש צוליב פראקטישע סיבות. מענדעלע האט אויך געגרינדעט אין בערדיטשעוו וואו ער האט געוואוינט מיט זיין צווייטער פרוי פעסיע לעווין אן עפנטליכע ביבליאטעק און האט אסאך יוגנטלייט געהאלפן אנקומען אין דער זשיטאמירער ראבינער שול. אין די שפעטערדיגע יארן ווען מ'האט געשריבן וועגן דער לאגע פון דער העברעאישער ליטעראטור אין יענער צייט, האט מענדעלע זי פארגליכן צו, און איך ציטיר, א גארטן אין הארבסט צייט וואס איז פארוויאנעט און די ביימער שטייען נאקעט. אין 1860 האט ער אפגעדרוקט א זאמלונג קריטישע ארטיקלען משפט שלום, וואו ער קריטיקירט שארף אייניגע אנגעזעענע העברעאישע שרייבער. ער פאדערט פון זיי אפצושטעלן דעם אומקלארן, מליצה'דיגן סטיל אין זייער שרייבן. זיין אייגענעם איבערגאנג צו אידיש האט מענדעלע באגרינדעט אין זיין אויטאביאגראפיע אזוי, איך קוק זיך צו צום לעבן פון מיין פאלק, און איך וויל אים געבן סיפורים פון אידישן קוואל אויף דער הייליגער שפראך. אבער דער גרעסטער טייל פון פאלק פארשטייט דאך גארנישט די דאזיגע שפראך און רעדט אידיש. מענדעלע האט זיך צונויפגערעדט מיט זיין נאענטן פריינד יהושע מרדכי ליפשיץ און ביידע האבן זיי אריינגעטענה'ט און גע'פועל'ט ביי אלכסנדר צעדערבוים וואס דעם ארויסגעבער פון המליץ ער זאל ארויסגעבן א צייטונג אויך אויף אידיש. דאס איז געווען דער קול מבשר. אין די זיבעציגער יארן פארענדיגט מענדעלע זיין בארימטע אלעגאריע די קליאטשע אדער צער בעלי חיים, א מעשה וואס האט זיך פארוואלגערט צווישן די כתבים פון ישראליק דעם משוגענעם. די קליאטשע האט מענדעלע געשריבן מיט א באזונדערן ברען און זי פארענדיגט אין משך פון א קורצער צייט. דאס ווערק האט געמאכט א שטארקן רושם און מענדעלע'ס פאפולאריטעט איז אויסגעוואקסן זייער ברייט. קיין גרויסע פרנסה האט אבער זיין ליטערארישע טעטיקייט נישט געבראכט, און ער מוז זיך נעמען איבערזעצן א קאזיאנע באשטעלונג פון רוסיש אויף אידיש וואס הייסט אוסטאוו איבער וואינסקי פאווינעסט, וואס מיינט ווי אזוי און וואס איז דער אופן פון דינען אין דעם צארישן מיליטער. אין 1878 גייט אין ווילנע ארויס זיין ערשטע אויסגאבע פון מסעות בנימין השלישי, כלומר'שט א מין פאראדיע אויף דעם בארימטן ווערק דאן קיכאט פון סערוואנטעסן. אבער אין תוך איז עס אן אריגינעל אידיש ווערק, דאס ערשטע ריין קינסטלערישע שאפונג מענדעלעס אן שום פובליציסטישער השכלה פראפאגאנדע. אין די סוף זיבעציגער וואלגערן זיך אויף אים ארויף משפחה צרות, ער פארלירט זיין טאכטער רחל, א יונגע און זייער באגאבטע קינסטלערין, זיין זון, א רוסישער פאעט און איבערזעצער, צוליב פאליטישע סיבות ווערט ארעסטירט און פארשיקט קיין סיביר אויף עטליכע יאר. מענדעלע באזעצט זיך אין אדעס, און ביסלעכווייז האט זיך ארום אים אנגעהויבן שאפן א קרייז פון פריינט און פארערער. זיין הויז איז געווארן א מין ליטערארישער צענטער וואו עס נעמען זיך צונויף אידישע שרייבערס. די פאגראמען פון 1903 און 1905 האבן אויף מענדעלע געמאכט א דערדריקנדיקן איינדרוק. בעת'ן אדעסער פאגראם 1905 איז ער אליין שיר נישט אריינגעפאלן אין די הענט פון די מערדער. נאכדעם צוזאמען מיט זיין משפחה פארלאזט ער רוסלאנד און נאך עטליכע חדשים געפינען זיך אין קאנסטאנטינאפאל טערקיי פארט ער ארויס קיין זשענעווא. אין 1908 קערט ער זיך אום צוריק קיין אדעס און נעמט צוריק איבער זיין שטעלע אין דער תלמוד תורה. מענדעלע'ס פינף און זיבעציגסטער געבוירן-טאג און 50 יאר פון זיין ליטערארישער שאפונג ווערט געפייערט איבער דער גאנצער אידישער גאס, פון ווילנע, ווארשע און פעטערבורג איבער אלע תפוצות ישראל. די פעברואר רעוואלוציע אין פעטערבורג 1917 האט מענדעלע אויפגענומען מיט א געפיל פון פרייד, ווי מען זעט עס פון זיינע באגריסונגען צו דער 20 יאריגער יוביליי פייערונג פון בונד און צום צוזאמענטרעף פון די אידישע ארטיסטן. מיט א פאר יאר פריער האט די חברה פון מפיצי השכלה באשטימט פאר אים א לעבנסלענגליכע פענסיע פון 3000 רובל א יאר, און מענדעלע האט געקאנט פארלאזן זיין שטעלע אין דער תלמוד תורה. אבער די שווערע יארן האבן זיך ארויפגעזעצט אויפן זיידן. ער האט שוין נישט געקאנט אליין שרייבן נאר דיקטירן. אין אנהייב 1917 ווערט ער קראנק. די שלאפקייט פארשפרייט זיך גיך און נעמט ביי אים אפ אלע אברים. ער ווערט פאראליזירט. מענדעלע מוכר ספרים איז געשטארבן אינעם אידישן שפיטאל דעם אכטן דעצעמבער 1917, פינף אזייגער נאכמיטאג. צו זיין לוויה זענען געקומען צענדליגער טויזנטער מענטשן פון אלע שיכטן אידישער באפעלקערונג אין אדעס. זיין אייביגע רו האט מענדעלע געפונען אויפן אדעסער בית עולם לעבן די קברים פון שמעון פרוג, לילינבלום און אנדערע אידישע שרייבערס.